Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorór de onorá bekkún bála asón bóli. Alhamdulillah, añí bála así. RYDR Learn or torfóttun añí Korim. Aijja onorálla uggwá topic loi aiccí, ze topic mane ki añára yar age hotá hoiyí UN or babote. To añára one part or mazé ze jiníccán fura complete gorí no fari, zenne ki SDG goal, Sustainable Development Goals. To aijja ibar babote añára furafuri hotá hoiyum, Sustainable Development Goal ki de, ar UN or ibá óilde main uggwá UN or lokcó. To híba hítara fura goríbolla ki ki target raikké de, ítara ki ki goríbo de. To aiyó añára fura detail or sáte yián saiyum. To uggwá maincóttun otóba honó uggwá maincóttun honó ekkán jiníc goríbolla hámaka ekkán target lage, hámaka añí e jiníccán goríle añáttu e jiníccán gorá foribó. To hár zonottún goals hodin raká fore ar maincór goals hodin rakíyo. Zendilla onottún honó ekkán gór bana forer, honó ekkán kessú gorá forer, to híanolla one agolóti fura tamanna bekkín gorí aró rakíba. Zendilla ekkán gór bana foille onottú simit, balu, hongor zin zin asé, híin bekkín onottú dola gorá foribó, tarfore one zaiyóre, tarfore zaiyóre gór banibolla one bekkín goríba. To yíayo uggwá UN or uggwá héndilla tamanna, héndilla uggwá UN or goals, zennore niki Sustainable Development Goal buli hoó, 17 goals. To aijja añára ibar babote fura zaniyum de UN e ki ki goríbolla saádde. To goals ibá, itar target óilde 2015 ttuloti 2030 foijjonto ibá itarar fura goríbar target. To aiyó añára híba ki de, ki target de hían sai. Number 1, no poverty, mani fura gorib ókkolore fura hótom gorá, mani gorib ókkol táito no don. Gorib ókkol zero gorí felon, gorib ókkol táito no don, yián óilde UN or uddecco. Yián UN e saáde, United Nation e saáde. Number 2 óilde zero hunger, búka táito no don, mani maincóre búka táito no don, fura in problem inottún dur gorán. Number 3, good health well-being. Hár uggwá maincóre health or swasthor babote fura zin zin lage hín muhaiya gorón. Number 4, quality education. Number 4 óilde quality education, hár ekzonore fonná more honó fattokko no gorá, bekkúnore ek soman education talim don. Number 5 óilde gender equality. Ibá uggwá main mudda, bout maincé ibá more debate ókkol goré, ibá, tarfore ibá óilde maiyafuain morotfuaindóre honó zonore soman no gorón, morotfuain maiyafuaindóre ek dhoilla right don. Number 6 óilde clean water and sanitation. Saf saf faní ókkol muhaiya gorón, saf saf faní ókkol muhaiya gorón. Number 7, affordable and clean energy. Toi sosta ar bála energy ókkol, saf energy ókkol, energy mani bijili ri in provide gorón. Number 8, decent work and economic growth. Hár ekzonore ham ókkol don, mani ham sára maincóre, bina ham maincóre no don, economic grow goríbolla buli aré, economic grow baraibolla buli aré, bikas goríbolla buli aré. Industry, innovation and infrastructure. Tai economy baraibolla óile maincóre ham dibolla factory ókkolore kúla foribo, te factory ókkolore boron, factory ókkol kúlon. Number 10, reduce inequalities. Zin maincé ekzonore ekzone forok gore, ekzonore ekzone córo buze, to inore hótom goron, bekkún ek soman ta yiánore maincé yián anon duniyar more. Number 11, sustainable cities and communities. Manúic ókkolore cóñço cóñço gaon ókkolottu mani zin pisíla táiye goi inore ceheror more anon, ito itarar communities ore boron. Number 12, responsible conservation and protection. Toi hár zonottú nizor responsible, nizor zimmaré buzón, protection gorón, zettóran onottú ziyán zettóran lage ettór yíanoré use gorón, yáttu beci use nogorón. Number 13, climate action. Ziín climate or problem ókkol asé, number turon action lon. Number 14, life blue water. Ziín fanír mazé jan ókkol asé, te iín mazé ziín problem ókkol asé, zendilla ki fanír mazé hosara ókkol dháli dile híinottú beci somosya ó, beci problem ó. Híino jan híino mori zagói, mas tas híin fanír mazé hosara nogorón, te iínoré yó saf sutara iínor uore diyan rakón. Life on land, ziyán mazé niki añára táki, te yíanor mazé yó gas gusala ziín asé, faik focu ziín asé, iínor uore yó diyan rakón. Number 16, peace, justice and strong institutions. Cánti, cánti or mozbut banaiyaré rakón, fura duniyaré cánti rakón. Number 17, partnership for the goals. E goals iínor sáte partnership boniyaré fura sab country ziín, zedún country asé iín loi iíne bekkín partnership boniyaré e goals iínor uore ham gorón. Onora zano, uggwá maincé honódin kessú gorí nofaré. Te fura duniyai zodi iínor mazé zodi support goríle, te híanolla buli hoiyé de partnership for the goals. Iínor partnership boniyaré goal iínor fura goríbolla. Toi añára e 17 goal iínor babote zainní, UN e ki ki goríbo de, ar ítarar ki ki moksod de, te iín añára zani faijjí. Toi ítarar ibár lokco óilde 2015 ttu loi de añára 2030 foijjonto, ya 2021 soler ar 9 bosór asé. Toi ítarar main kucíc asé, kucíc zari asé. Toi oniyó añára level mazé añára ki ki gorí fariyum de e goals iínor fura goríbolla, please comment or mazé zanaiba. Kiyólla buli hoilé ekzone honódin ham ekkán gorí nofaré, bekkúnottú sáat táa foré. Toi India mazé yó bout iínor babote bout action ókkol lowa zar, bout ham ókkol goré de dehá zar. Tarfore oniyó onor level mazé ki ki gorí faribá de, zendilla ki, for example, one hoitó faribá, añí ki gorí farim, iínor mazé bout kessú onor átot asé, fottí ekzonor zimma boni iín goríbolla, búka hótom goríbolla hoiyé ítara. Toi oniyó zendilla endilla bout rasta mazé manúic ókkol fori táke de, hána hái nofarer. Toi endilla endilla cót cót házar házar manúic asé de rasta mazé fori táke de, oniyó onor dhákor maincóre honó ekkán endilla problem ot asé de, ítarar modot goró, help goró. Toi endilla aró bout bout problem ókkol asé, híinor mazé oniyó cóñço cóñço hessa loi faille, toi añárar anewala zindigi cúndor óibo, ar goals iínoré fura goittí asan óibo. Toi onorare request gorá zar ekkán, please, channel ibáre subscribe goríba and share goríba. Endilla important sámne aró main important important video faite mone táke de óile, please subscribe goró ar share goró. Thank you. Assalamu alaikum.